Halo abang-abang empok-empok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Udah, Ji, jangan nangis. Masih banyak cowok yang lebih baik dari dia. Belum muhrim. Maaf ya bang. Udah jangan nangis lagi ya. Udah mending kita nyari tempat duduk biar enak curhatnya. Iya bang, makasih ya bang Jali. Ayo mang, kawal gua. Lah, siap komandan. Oh, jadi gitu ceritanya. Terus kalau udah begini, gimana jadinya dah? Cici juga bingung bang. Jadi yakin walaupun orang tua Cici tahu kejadian ini, pasti dia malah maksa Cici minta maaf dan nyuruh balikan lagi sama Roy. Buset, jangan mau Ci. Harga diri udah diinjek-injek, masa kudu diinjek-injek lagi? Dari bau-baunya sih, perjodohan orang tua ini kayaknya. Benar bang, orang tua Cici takut karirnya hancur kalau Cici putus sama Roy. Aduh, gimana nih mang? Saut deh. Gimana kalau kita minta solusi sama yang berpengalaman? Siapa mang? Mang Toing. Dia kan pernah di posisi kayak lu, Li. Tapi kan dia putus, Mang. Bukan masalah putusnya, Li, tapi perjuangannya lu contek. Boleh juga sih. Ayo dah, kita ke sono, Mang. Yaudah kita nganterin JJ pulang dulu. Abis itu ke rumah Mang Toing. Makasih ya, Bang. Udah ada di saat JJ lagi sedih. Iya, sama-sama, J. Yaudah, ayo Bang anterin pulang. Iya, Bang. Ya, duit segini kalau buat nikah cukup buat ini mah. Sisanya buat hajatan dah. Manggil dangdut palapa 7 hari 7 malam. Copot-copot dah tuh pinggang, nyawer sampai 7 hari. Tapi gua kudu nyari cara dulu ini, biar duit ini bisa berkembang biak dengan baik. Masa hajatan mewah, ngempanin anak orang empot-empotan gua. Malu lah sama dangdut palapa gua. Assalamualaikum. Mang, Mang. Lah, suara Jali tuh. Ya, waalaikumsalam. Lah, kenapa li? Kem? Mang, gua mau curhat, Mang. Lah emang gua sama Dede lagi curhat sama gua. Yalah, bercanda mulu lu, Mang. Gua serius ini, Mang. Buset dah. Oke dah. Emang ada mengapa gerangan sehingga kalian ingin curhat kepadaku untuk menjadi serius? Ya ilah, malih. Jadi begini, Mang. Entar dulu, Li. Kalau mau curhat doang kopinya orang mah. Takutnya kagak konek-konek ini, Mang. Bener kagak, Mang? Bener juga tuh. Apa kata Sungkem bin Pakem? Ya udah saduin lah. Ini kan rumah lu, Mang. Lah, songong banget lu pakai nyuruh gua. Lah, kan kita tamu, Mang. Tamu itu adalah raja, Mang. Lu doang tamu pion kem, bukan raja. Udah sono seduh sendiri. Tapi kopinya lagi kagak ada, kem. Beli dah. Ya udah sini duitnya, saya yang beli dah. Duit gua belum gua gunting-gunting, kem. Jali kali ada duit itu. Lupa bawa duit saya, Mang. Ya, tekor ini mah tamu. Ya udah pakai duit saya dah. Saya yang jalan, saya yang nyeduh, saya juga yang bawain. Ngambul itu lo, kem. Ngambek dah kayak bocah minta beliin galon tiup. Udah apa, Mang? Kagak ikhlas banget Romana. Ntar gua ganti di rumah, gua cap. Tuh kan jadi kagak enak gua kalau begitu. Gua ikhlas li, sumpah dah. Ya udah, gua jalan dah. Tapi beneran ya ganti di rumah. Ya, kagak mau modal apa lu, Mang? Oh, jadi lu mau berjuang nih ceritanya. Tapi inget li, jangan sampai kayak gua. Iya, Mang. Abisnya gua udah lanjut cinta, Mang. Cinta boleh-boleh aja li. Tapi hati-hati, disetir lu sama cewek yang lu perjuangin. Takutnya kalau lu udah sayang, lu cuma buat disuruh kesono kemarin nurutin perintahnya doang. Sekalinya kagak diturutin, kita dicap jelek dia. Begitulah cinta, deritanya tiada akhir. Saya juga sebenarnya takut, Mang, kayak gitu. Tapi karena cinta, saya jadi yakin, Mang. Yailah, gue kurang yakin gimana sih Mas Ari. Tapi tetep li, kalau baru-baru mah emang enak bahagia terus. Ntar dah, kalau udah berjalan setahun 3 tahun, lunas li motor PCX. Lah, kok ke motor-motor, Mang? Apa hubungannya? Iyalah, Motor kalau masih baru kan dipakainya enak-enak aja li. Ntar dah setahun 2 tahun ada aja yang rusak. Ya syukur-syukur bisa didandanin di tukang servis. Nah kalau mati total udah kelar. Begitulah cinta, deritanya tiada akhir. Ya juga ya. Terus gua gimana ini, Mang? Tetep perjuangin li. Tapi kalau udah jadian terus udah saling tahu karakter masing-masing ya lu harus terima lah. Dan jangan nyesel kayak gua. Begitulah cinta, deritanya tiada akhir. Lah gue dari tadi bahasanya itu mulu. Gue sumpahin jadi pakai apa? Iya maaf. Habisnya enak banget, Mang, dengerin orang curhat sembari ngopi. Wah, kek. Terus satu lagi, Mang. Ini orang tuanya gimana, Mang? Ya udah lu suruh cewek lu jujur aja dulu sama orang tuanya li. Kalau orang tuanya marah terus nyuruh balikan ke mantannya, nah lu muncul udah perjuangin. Tapi kalau sebaliknya, udah tinggal lu pacarin li. Perjuanginnya gimana, Mang? Lah emang cerita lu bakalan sama kayak gua apa? Beda cerita, beda perjuangan, kumis racun. Wah, kek. Kumis petak, Mang. Begitulah cinta, deritanya tiada akhir. Wah, kek. Ya, kuncir belanci dasar. Yaudah dah, gua masang badan aja dah. Apapun yang terjadi. Nah itu baru lanang namanya. Apa kamu bilang? Mau ditaruh mana muka papa kalau kamu sampai nggak jadi sama Roy? Oh, jadi papa lebih mikirin karir dibanding anak sendiri gitu. Ingat, Pa, anak papa udah diinjak-injak harga dirinya, udah direnggut perawannya. Apa papa nggak kesian sama JJ? Ah, persetan dengan perawan. Papa mau kamu hidup serba kecukupan, J. Papa nggak mau kamu hidup susah. Tapi perjodohan ini udah merenggut kebahagiaan JJ, Pa. JJ nggak butuh harta atau uang, Pa. Yang JJ butuh kebahagiaan yang sebenarnya, bukan kebahagiaan palsu yang papa impikan selama ini. Hah? Pokoknya papa nggak mau tahu. Pokoknya besok papa akan bicara serius tentang perjodohan kamu sama Pak Panji Gutawang, ayahnya Roy. Semoga bisa dipercepat. Papa tega. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam. Wah, berani-berani ya lu kesini. Mau gue gibeng lagi lu? Sabar, Bang, sabar. Saya kesini mau ngomong sesuatu sama Abang Doer soal Mila, Bang. Kalau tahu nama gue Doer? Kan Mila tiap hari selalu curhat tentang Bang Doer ke saya. Jadi saya... Kalau ngomong buka helm lu itu, biar gue tahu muka lu. Kagak, Bang, saya takut dipukul lagi. Setelah lu dah, yaudah lanjut. Jadi saya kesini mau nyampein ke Bang Doer kalau Mila sayangnya sama Bang Doer doang. Tiap hari dia curhat soal Bang Doer. Dia nungguin pengen dilamar sama Bang Doer. Jadi saya bukan selingkuhannya, Bang. Saya cuma teman curhatnya doang, Bang. Waduh, yang bener lu. Iya, Bang. Kesian Neng Mila nungguin dilamar sama Bang Doer. Dia udah capek kerja katanya. Pengen cepet-cepet dilamar sama Bang Doer. Ya ampun, jadi merasa bersalah gua sama Mila. Ternyata dugaan gua selama ini salah. Gua minta maaf ya, Bang, soal kemarin. Iya, nggak ngapa-ngapa, Bang. Ya udah kalau gitu saya balik ya, Bang. Ya makasih ya. Yah, dia lah. Gimana ini ya? Jadi serba salah gua. Gua kudu cepet-cepet ke rumah Mila ini mah. Assalamualaikum, Mil, Mila, Mil, buka pintu Mil, Mila. Yaelah, kemana ya? Mil, Mila. Apa dia udah kagak mau ketemu gua lagi ya? Maafin abang Doer, Mila, Mila, buka pintu. Bocah gendeng, ngapain lu teriak-teriak di depan rumah gua? Ganggu tidur gua aja lu. Lah, ini siapa ya? Milanya kemana? Salah rumah lu. No, rumahnya Mila di sebelah no. Iya, lupa saya. Maaf ya, Kong. Panik soalnya. Dasar bucin, budak cinta. Assalamualaikum, Mil, Mila. Waalaikumsalam. Maafin Bang Doer ya, Mil. udah salah paham. Ini semua karena Bang Doer terlalu cinta. Nggak apa-apa Bang, Mila yakin kebenaran pasti datang pada waktunya. Mila nggak marah kan? Mila udah maafin abang kok. Makasih ya Mil. Tapi maaf Bang, kaca yang sudah pecah nggak akan bisa kembali utuh lagi. Tenang aja Mil, ntar abang beliin kaca yang baru. Maaf Bang, ini bukan soal kaca, tapi soal hati. Untuk saat ini Mila masih mau nenangin diri dulu. Tapi Mila masih mau terima Abang Doer kan? Lihat aja nanti Bang, Mila mau istirahat dulu. Mil, Mila, Mila. Pokoknya abang bakalan tetap cinta sama Mila. Kalau bisa abang lamar secepatnya. Abang tungguin jawaban Mila. Semalam gue udah ke rumah Mila, Ing. Ternyata dia kagak selingkuh, Ing. Kalau bisa tahu kalau dia nggak selingkuh, Wer? Semalam cowoknya yang boncengin dia ke rumah gua, jelasin semuanya. Kalau dia cuma teman curhatnya. Ternyata Mila nungguin dilamar sama gue, Ing. Tuh, apa gue bilang? Makanya jangan emosi digedein, bibir gedein biar berasa kalau nyipok. Bibir gue udah gede, Ing. Kurang gede, Wer. Ngapa jadi ngomongin bibir lu? Udah, ini jadiin pelajaran buat lu. Jangan pernah ngambil keputusan di saat kita sedang emosi, Wer. Dan jangan suka mengumbar janji ketika kita sedang gembira, Wer. Iya, gua akuin gue yang salah. Makanya kalau belum ada bukti, jangan main hakim sendiri lo. Terus, gua harus gimana nih? Udah, sekarang lu ke warung Poindun cepetan. Kok ke warung Poindun? Poindun kan jualan mie jablay. Lu beli mie jablay lu dah sama keripik jengkol. Gua lapar ini soalnya. Habis itu baru kita ke rumah Mila. Iyalah, bangkrut ini mah kalau tiap hari curhat sama lu. Lu mau balik lagi nggak sama Mila? Iya udah ya. Mie jablay sama keripik jengkol doang ini. Udah itu aja. Jangan lupa sausnya dibanyakin biar tambah jablay. Demen banget lu ya sama yang jablay. Udah buruan sono. Ya udah ya, gas 12 kilo. Ngapa ya hari-hari ini sering banget pada curhat masalah cintamu gua. Kagak tahu kali kalau gua gagal dalam percintaan. Ya, jadi kangen gua sama orang berlor.